Namai, hatüowa Akashvani Kohima. Hipak ngoi phei jamshe tentepu ngaolan pungjai phanang. Wangne kengyolan jaiye tamnang. Nagaland Governor La Ganesan ipu-a POCSO Act-a toimeng ling tampu hei pümyaolak ne nyamme taipu me nahalan yin anglak jingne lingpu monghüm jingpu ja ngohnang. Nagaland State Cabinet-e DGP hei Commissioner te state me ülam yeshupu toishaolan te tiklak e tam. Department of School Education-e Nagaland jing Government Higher Secondary School lan shepu me class 11 jing admission üla jeng me ngaolan shinge tamnang. Ngaolan khoiye pha tamnang. Nagaland Governor La Ganesan-e ipu-a Protection of Children from Sexual Offence Act POCSO-a toimeng lingpu, toimeng lingne tampu hei pümyaolak te nyamme taipu me teman nahalan yin anglak jingne ngange lingpu monghüm ja ngohnang. High Court Legal Services Committee Kohima Bench-e Department of Law and Justice, Department of Health and Family Welfare hei Nagaland Police phei teishin pongpu me POCSO hei Narcotic Drugs üne Psychotropic Substances Act jeng me State Level Workshop Police Complex Chümoukedima me ngohwante menyih ngaopu me Ganesan-e ipu-a hatüo legislation yong meiye implement ne menge linghahpu-a sapnyikpu ma-a ngaiye shaoshi shangshi-e tampu ngohnang. Paje ipu-a ma-a drug hahpu hei trafficking ngaipu-a yelakpe teman communities mengnang. Public health hei yinlak ünyei ne tangshimlante nyamshaopu üyong ngaipu ngohnang. Ganesan-e ipu-a teman jing criminal justice system me sapnyikpu haopu lan mong me yonge jaiye ngohpu nyoilante ngoiye ponge ye-okpu, resources hei infrastructure yewangpu, üne cultural ülam yoiyoi ne ngohpu me ngainang. Tüophei jamshe Director General of Police Rupin Sharma itampu-a system ja angyange victim jing identity hei ngaolan meiye pao anglak tüokaiye kahtalan-e ngaolan phalak jingne mongyongpu oklak. DGP-e yelakpe ipu-a victim hei witness lan jeng me ngaolo anglak-a Nagaland me yonge wongpong ngohnang. Hangjingne khongtapa yonge owe shinkangpu ma-a ngohnang. DCCI-e Dimapur me ine ye-okpu te ngoiye pon ngohpu lam me lampu NNPG she pheileipu community ünyei ne Dimapur me ülam yeshupa ükhao khao te tax haipu te henge ponpu me state sokali-e tüopa jeng te shangyake leiyange hatnga nyih cabinet meeting ngohpu me ngaoyangki. Cabinet-e tüopa taisho shingtamyange Director General of Police hei Commissioner Nagaland te ülam yeshupu toishaolan me wongkangkange shingei ngenyi-e yahpu hei kidnap ne mengpu kihpu-a ngaokham kih-e linglak üne toipao lingpulan-a NSA phang me pholak üne state a-at me pho anglak jingne hatüo jeng lam me lampu Naga political groups lante CFMG hei CFSP me mamshe ngaolan shinge tamlak e tam. Yelakpe cabinet-e DGP te hükihpu ülam yeshupa lingpu toishao tiklak jingne Dimapur te forces ünyei paowe mamshe sholak e tam. Cabinet-e üne-o taisho tampu-a keme yongpu ma ngailak üne-o CCTV jolak jingne law enforcing agencies te wongpong ne mengpu resources ünyei phalak. Hatüo phei jeppu me State Police Department-e NNPGs lan shepu te ceasefire ground rules khakshuwe ütingpa me jolak jingne üne yoi jing designated camps lan hei supervisory office lan me iman jing cadres lan anglak jingne yoppe tong ngao tam. Department of School Education-e itampu-a Nagaland mepu Government Higher Secondary School lan shepu me class 11 jing admission-a hatüo le taphei me tu me wangkelak. Itampu-a tüome GHSS lan shepu jingne online admission portal ja ngohkelak. Students lan yejikema nyupalan-e education.nagaland.gov.in me link me GHSS admission portal te login ne mengyange yoiye mongpu school hei stream jingne application jimpu oklak. Portal-a lingali ja wangha 2024 te ngoiye app-e ngohkelak. Tüome students lan-e HSLC admit card hei marksheet jing copies upload ne menglak. Online facility jolak shaoshipu students lan yejikema nyupalan-e Department of Information and Technology phang me ngohpu Common Service Centres lan me jampu yahpu oklak. Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpe pha tamnang, ünyo numan-e hatüo ngaolan-a News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. KF Development Mission Team lan Wokha District me Forest and Biodiversity Management in the Himalaya Nagaland Project, FBMP phang me yahpu chinglan ching stakeholders lan phei ngaolak jingne üne project me lingpu toishaolan te leilak jingne Wokha te peiyangki. Tepa team lan-e FBMP ching CCA chairman nga ünyo Anti-Depredation Squad members chingtat mepu lan phei Divisional Forest Officer Wokha Forest Division Office me tei ngaopu session ja ngohyangki. Iman-e DFO Wokha Forest Division Suman WM Sawacha hei Toyan Plantation Division phei kahta hei meinyupa me moppu jeng te meimeiye ngaopu ngohyangki. Kahta hei meinyupa me moppu jeng me ngaoyang phei me team lan Tinyayan chingte taiyange CCM members, SHG members hei Village Council members lan sheyange village community phei tei ngaopu ngohyangki. Team lan ünyo Tinyayan chinge paopu CCA nyoilan te leilak jingne viewpoint ja te ngohyangki. Lümshepupa edition Children's Home Sports Day wang 2024 yinjengpa ne Nagaland Governor La Ganesan peipu phei menyih Holy Cross School Dimapur me yong meiye ngohyangki. Tepa taitam me ngaoyange Governor i tampu-a, tepa taitam-a shüpshalak jingne ngohnang. Üne moilan-e taiye mongpu phei teman-e hangke oklak hao tampu ja ngohnang. Paje yelakpe ipu-a, tepa taitam-a khongtap me shaoshi-a toinanpu kahtalan jingne community-a jamlak wongpong jeng ngaolan shinge tamlak lingpu ja ngohnang. Governor Ganesan-e teman moilan me khongtap meiye jamphong linglak ülam ngohpu taiye ye tam. Wangyang jaoshe-e ngailak hei wangyang ümei quality wongpong jeng ngaolan yahlak jingne Kohima Forest Division-a menyih Kohima me school students lan jingne marathon race ja National Clean Air Program phang me muishapyangki. Tepa taitam ngaomük-a Together for Clean Air ngohnang. School 15 mepu students lan 100 tija phei me lüm me meitam yah-e kilometer 5 point wok phatpu Somwokpa ji me wang, Phulbari me wangpu-a AZ Phizo Memorial Park New Secretariat me lakyangki. Hünghao phapu taitam ngohwante ngaoyange CF HQ Hemant K Bhaskar-e wangyang ümei quality jeng ngaolan yanne shingtamlak wongpong hei tepa leijeipu peilak jingne nyulompa lom me linglak hengha-e ngaowe tam. Paje meitam yahpu lante ünyei ne minute 20 mong me phatte shopu students ta lante mongmeipu e tam. Sheko category me Mininio Merlin Belho Christ King Higher Secondary School mepu winner ne meng, üne netan category me Chada Rutsa Christ King Higher Secondary School-e wangpa position tao. Meitam yahpalan-e ünyo pledge wall me jingpu ja sign ne meng üne wangyang üjao ngailak jingne yoiye phan phapu hawe tamyangki. Ngaolan shosam me kümne kenyu ja me pha yenang. Nagaland Governor La Ganesan-e ipu-a POCSO Act-a toimeng linge tampu hei püm yaolak te nyamme teipu me nahalan yan anglak jingne lingpu monghüm jingpu ja ngohnang. Nagaland State Cabinet-e DGP hei Commissioner te state me ülam yeshupu toishaolan te tiklak e tam. Department of School Education-a Nagaland jing Government Higher Secondary School lan shepu me class 11 jing admission üla jeng me ngaolan shinge tamnang. Tenappu ngaolan hame shonnang sa Samuel Helan-e lokpe hem jaya.